Welcome back to my YouTube channel. Lasi pini abang ke lahenlo don atum jo, non neli dak Karnataka pen methang hem Karbi Anglong chevang aphan nangbarlo. Lasi non gari neli booking nanglelo, la gari man kadokave saman thaplaplo. Si non apor abang ke ko-an lo ho, 12:45 lo jo, non 1 baji po. Lasi neli chor abang nangdunde lang pu henlo neli chor. Lasi neli ta vang pen chiklo jon aphansi leave en, chiklo jon pen ako chevangthuji don atum tangte, kecheng lem pen hem nangle tik anang lang ono don atum tangte. Dopame kane de ma? Thangdam mathari de. Phone nangkor bom de ma? Ta. Nila de. Guys, finally non neli railway station le dokdok lo jo. Si non dambom nang, non 3 minute lote lepo don atum. Si langponbomlonang. Chinghon korte lapen ingjir atum anta. Non abang ke ajo porphai isi so si chotlo jo. Si kecheng lapen kejut along anta me nanglitum nanglangdunpo pusi ningthelo. Si kelang akorte ingjir kedo an anta me nanglitum kanghon pen la neli YouTube channel along subscribe ikpo pusi ningthe pen choningrilo, tangte langponthubomlonang de ha. Hello guys, good morning everyone. Kadokave aphan ta adap keme kardom pilo. Lasi non neli ke train arlo si do jo. Nanglitum theklong lake di. Neli non helang athur ta, lasi non abang ke breakfast chopo pulo don atum jo, lasi okay, pilo. Neli piso si nanglodun jo. To ve nangbonai pi pame kasi, labang ke chicken kebab lo don atum. Labang ke chicken gravy lo. Pen labang ke gravy lo. Neli nangpaklangpo de ho. Lang pame kanang de. Neli breakfast chopo pulo don atum. Labang ke chicken gravy lo. Lapen labang ke chicken kebab lo don atum. Lapen labang ke roti. Roti lo, paplangtang si neli piso to ve alangli nangchinghon pen kadokave nangthik pidun-etlo jo don atum. Lasi non abang ke neli breakfast chopo pulo, lasi tangte langponlonang de ho. Tangte, kecho le langponlonang de don atum, lasi roti si chopo prangpo. Sodin ke chicken kebab. Coba don atum. Tangte neli breakfast chopo tanglo. Bo alam sule langponbomlonang de don atum. Non abang ke Visakhapatnam nangli dokdoklo don atum jo. Non next station ke Visakhapatnam lepo. Si langponbomlonang de don atum ha. Kecheng lapen kejut along nanglangdun iknon kadokave atum ta. Hello guys, non abang puthot next journey lo. An chopo pulo jo non abang ke, tangte non an chole langponlonang de ha. Okay guys atum, non finally abang an chopo pulo neli, non train arlo si do jo. Si labang ke dali jhol lo. Pen labang ke meramix han lo don atum. Labang ke rice lo. Labang ke chicken gravy lo. Lapen labang ke chicken kebab lo don atum. Tangte non neli chopo le de ho. Non chonang de don atum hote. Neli arnam chordom nang de. Hemphu nangphan chorolo, pima nangkanghon pen ajoksi. Atumi lapen kove chaka pen anpar anang ne ja pame ka pen apot anang pethelo. Si lele tik along sita nangliphan ne jadun tha. Sansuri kedeng aphan ne tumi nangle pejok tha. Aphan orang lo. Pen anpar hanglo pujo labangso han pen an choji. Ong jakong orang beji aphan nangpangthar tha. Checheji aphrang nangpen kerap longji aphansi ne papi ta pus bokor jumang chormen pen. Hemphu Jisu nangmen aphan arlong. Amen. Tangte don atum non neli arnam arlong melo. Tangte an chopo de. Kama bedon dum ha. Tangte. Chepatang lang, langponbom nang de. Dak ke hidi asok e laplo don atum jo langtha. Non ke kopilo ha, February. February pining ke ko-an lo ho, 21 dei, 21 avelang jo. Lasi bang anet ke kaita chimit me don atum ningkreng barikha ta nanglitum theklonglo jo. Neli jumang sanpilo jo. Ke-im sai selo jo. Thailo don atum jo. Neli vangbomlo don atum jo, non West Bengal pen nangpar-etlo. Ke moningve baji 11 along te neli Bihar an nanglepo. Pen penap baji 11 mate baji 12 anerlo chiti alongsi neli Diphu nangle don atum. Si langponbomlo nang dei ho, kecheng lapen kejut along an nanglitum nanglang non, kadokave atum ta. Langponbomlo nang dei ante kadokave atum ta. Clear o-edetlo jo, ladak khirki la, khirki dokok ma hadi la glass bandage chek amat ingpu no daklo, neli AC 2 alongsi do don. Don atum dak lam ke jo, non apor ta sok ethailo theklong la dei. Sok ethailo don atum jo. Non neli train arlo si do, train pen vangbom don atum. Guys, neli vangbomlo jo, don atum ke, klem lapu don atum, vang di kono si tang si de jo. Langponbomlo nang dei ho. Langponbomlo si kecheng, si lo mata nang langponbomlo. Si kelang apor te lapen enjoy ke teman, kami nang first time lang. YouTube channel along subscribe aphansi channel. Sok ethailo. Okay guys, non abang ke kangting pu pulo jo. Arni chilo tring lo, erchot ang lo don atum jo. So nice looking, guys. Kangting pu pulo don atum jo. Okay guys, आज पहली बार मैंने ऐसा देखा है, इलेक्ट्रिक जैसा ये लाइट। अभी कुछ कनेक्शन कुछ भी नहीं। देखो, मैं आप लोग के सामने मैं अभी दिखाऊंगा, ये कुछ मैजिक से कुछ मैं जादू दिखाऊंगा आप सबके लिए, ठीक है? तो देखो, मेरा हाथ में कुछ भी नहीं है, ये बल्ब में भी कुछ वायर सर कुछ इधर कनेक्शन कुछ भी नहीं है। तो ये लाइट अभी देखो, देखा है ना? देखो, ये लाइट अभी पूरा आप लोग के सामने मैंने जला दिया, ठीक है? अगर ये मेरा हाथ ये छोड़ दिया तो देखो, ऑफ हो गया। ठीक है ना? Lalo don atum jo, neli non nanglitum aphan paklangji ke lahenlo. Neli si jadu paklangji. Neli along thangta avelo jo, lapen ladak tame wire connection thangta avelo. Lasi non abang ke neli nangpaklangpo jo la. Dak neli ri odo tangte, amegi car le. Theklonglo kadi. Si nanglitum ta nangpaklang tha jo. Hello guys, good morning everyone. Kadokave aphanta adap kimi kardom pilo don atum. Si non neli Guwahati an nanglelo jo. Non Diphu an chevangbomlo, nanglepo hem. Si mo nerlo baji 12 along an nanglepo neli hem an. Si non langponbomlo nang dei ho, neli nangpaklangponpo. Tovar pipi ma kethekpon long ason langponlo nang dei. Neli jo thurthelang ekdom kudung thurlaplo jo. Mahage. Train arlo si dolo kadokave atum ta. Sarmeng lo dei. Rong khor sang hoda. Te langponlo nang dei ho. Okay, don atum non dambomlo jo. Guwahati lama building nangpaklanglo dei don atum ho. Train ali kedai dai he. Hem ban sai sai lo jo lahai hem ta. Komantu tu pen hem lo jo. Ban laplo. Thangta la athai. Kiter andi jo don atum jo train ali he. Hem chardon nangpaklang bade dak la hem chardon ya. Dam piju mat England arlo. Okay guys, tum non abang ke neli hem le dapo pusi non neli train arlo si do yo. Bahan chingmur pri lang budon tuk si. Langpon bom lo nang de. Pamere nani kali te. Kurang dia ning dok re di. Neli non train arlo si do don tum non yo. Face wash nangkori phrui lo. Hem le po si. Non kedam thupo pulo. Neli non Guwahati si do don tum. Si non le dapo. Langpon thupo lo nang de hon neli hem paklang ponpo de hon. Pisi do ma. Lasi like, comment, share abang ke. Tini rin do kenangsot nai abang ke. Subscriber abang di. Ala neli YouTube channel bonon tung jang pulo. They are click do. Dei, choning reel. Tangte langpon thu lang dei. Okay guys, non neli arlo si dolo yo. Nangpaklang ponpo, langpon bom abang dei. Neli non AC 2 along si do. Neli non arlo si dolo yo. Okay, okay. Nangpaklang ponpo dei, hok do itum langpon lonang dei. Ekdom khali lap lo, itum yo dam thai lo. Khali sai si lo yo. Pura khali sai si lo. Si langpon bom lonang dei ho. Train arlo si dolo dei, don atum ho, lasi langpon nang dei. Yo. Hello. Hello. Bengaluru center kata si jai kan ki? Si kelang teman ta. Like, comment, share abang ateng ni don dun dei. Kenangsot nai ke subscribe abang ai kelang lo, choning ri parpik lo. Langpon thu bom lonang dei ho. Kedam. Pupu si sai si sai si lo yo. Neli ta le dapo. Si langpon thu bom lonang dei. Lumding apirthe si dolo don atum yo non neli. Arve kejang suli yo. Kam yo. Langpon nang atum. Ekdom arve kejang non dak abang crossing lang yo. Atum non neli Lumding si dolo yo, non train dak crossing lang pu kanghong lang yo. Si langpon kedo itum ta. Lumding apirthe arve kejang suli don atum yo. Kedap ha Guwahati pen anta arve kejang along anta hamhe lang don atum yo. Si langpon kedo itum ta. Chikon korting yo do-an atum tame nanglitum subscribe ik pupu si choning ri parpik lo lapen neli. Tangte langpon thu bom nang dei ho. Okay guys, finally non neli Diphu nangchele lo, Diphu pen non hem an dam bomlo yo don atum. Tangte nanglitum kecheng lapen kejut along an tame nanglang lo pusi neli ning thelo lapen. Nanglitum jongsi komatne akorte jongsi pini si first time nang neli vlogs along kelang patangte nanglitum kanghon pen hala neli channel along subscribe ik tha don atum tangte non langpon thu bom nang jongsi nangtum subscribe lo tangte kevangji lang arni along setame kaprek kaprek mate mesen mesen a video neli nanglitum kadokave aphan nangvan pibompo lasi choningri ke lahenlo don atum. Si nanglitum subscribe ik tha pusi choninglo, pini weather abang lapuson lo do, arve kejang lok pita pen ha Guwahati pen setame arve kejang non abang ke apor baji isi lo jo, seta non ta dak Diphu methang Karbi Anglong chele rok ta dak anta arve kejang abang ke hamhe lang don atum jo. Tangte mo hem le churok an langpon thu lang dei ho. Okay guys, kadokave aphan ta kero pi parpik lo nanglitum la neli YouTube channel along ha kecheng lapen non kejut along an tame nangkelangdun pen apot ning aklong pen kadokave aphan ta kurvangthu pi pajar lo lapen ning arongpik lo neli setame mesen me-et pen methang hem nangchelong thu pameka pen apotsi ning arong parpik lo si. Nanglitum jongsi neli YouTube channel along pini si kelang cheng lang putangte nanglitum kanghon pen like, pi-ik tha lapen ning kangsam do putangte comment share pen neliphan pachini-ik tha. Nang share pi-ik tha lapen kenangsot nai ke lahenlo don atum. Kanghon pen neliphan nang support dun tha lapen nanglitum jongsi subscribe kelang pute hala neli YouTube channel along nanglitum subscribe-ik tha don atum. Anlo tangte kevangjilang arni along sitame neli kaprek kaprek mate mesen mesen a-video nangselamji aphansi neli bor-ipo lapen nangvanpipo. Lasi pini a-vlogs abangke neli lapu-an pensi pijutkokpo don atum. Tangte next time phir milega guys. Love you all. Bye bye. Bye bye.